Buenos días, mi nombre es Valentín y hoy quiero presentarles el instrumento que toco, que es la flauta traversa. En primer lugar, les quiero comentar que esta flauta que ven acá es tan solo una de las miles que existen en el mundo. Hay muchísima diversidad de este tipo de instrumentos. Este en particular es una flauta traversa porque se toca de forma transversal al instrumentista. Como muchos sabrán, las flautas son instrumentos de viento, aerófonos. ¿Por qué se llaman así? Simplemente porque necesitan del aire del instrumentista para poder sonar, para poder emitir ese sonido tan típico de la flauta. Esta está construida por tres grandes partes. Por un lado el pie, por otro el cuerpo, que fíjense es el que tiene la mayor cantidad de agujeros, y en tercer lugar la cabeza. La cabeza posee la embocadura donde se apoyan los labios y es donde se produce la magia del sonido. El flautista debe emitir un hilito de aire que se rompa en el filo que ven acá. Cuando el aire se rompe ahí, suena el instrumento. Vamos a armar íntegramente el instrumento y brevemente escuchar cómo suena el instrumento armado en su totalidad. Para eso voy a interpretar un fragmentito de una samba muy conocida de Ariel Ramírez titulada Alfonsina y el mar. Bueno, espero que la hayan disfrutado, que les guste el sonido de la flauta y los invito a buscar mucha más información, a escuchar mucha música porque es un instrumento muy versátil, aparece en música orquestal, aparece en bandas de rock, en bandas de jazz, en bandas de folclore, en un montón de tipos. Así que los invito a seguir si les gustó disfrutando de este instrumento y muchas gracias por haberme escuchado.